Mata upo lua se fulufa. O isi valo anga pala amu. O le ita o palako ya pala amu. Ua iloa e pala amu wa finangalo Yehova e whaamanui atu ya Israelu. Ona leto e alua ile o ia. E pe ona faiso e sa ili tonga fiti whaataula itu. A ua whaasanga atu o ia ile vau. Ona te pa ele o pala amu. Ua iloa Israelu. O lo onofo ai tu ainga. Ona ole ole nganga ole atu ilunga ya te ia. Ona sauni ai le e ia o lana whaata oto. Ua whape atu. Ua whai atu pala amo le atali o peoro. Ua whai atu le tangata ua pupula o na mata. Ua whai atu le ua whaalongo ia fionga le atua. O le ua vaia mea na whaari mai le e ona le malosi o malava. Ua pau a ua pupula peo na mata. Iako poe, ua matua amata ngofie o fale ie, ma mea e te nofo ai, isa ra e rue. O loo fola sia peio alia. E peio whaato anga i le au vai o le vaitafe. E peio a loe foi ua toto ina Yehova. E peio a rasi foi i le au vai. Na te sa ina vai na iana pakete. E iai foi o na fua i vai e tele. E sili lo na tupu ia a kako. E sili foi lo na malo. Ua au maia o ia e le atuana i ai kupito. Ua ia te ia e peisea i le televave o le rema. E aina e ia onu ese o e ita ia te ia. E ngawia e ia o lato wivi. O ana ufana fana e manunu ai i lato. E whaapunga o ia. E ta oto e pei o se leona. E pei o se leona fafine foi. O ai ea se na te whaalili i a te ia. E manuia le na te whaamanuia atu i a te oe. Ai whetuina le na te whetuu i a te oe. O na tupu ai leo le ita o palako i a pala amu. Ua pati o na lima ua whape atu fo i palako i a pala amu. Na o a mia o e whetuu i o fili. Whauta foi. Wa atu tolu o na e matua whaamanuia atu i a te ila tou. O le nei. I nā wawe ia oe i le mea ua e mauai. Na whai a au matua whaamarua li ia oe. Ai peitai. Ua tau fia oe Yehova nei whaamarua li ia oe. O na whai atu ai leo pala amo i a palako. O te lei whai atu e i lau sa valina e awina atu i a te au. Ua whape atu. A whai e fo ina mai e palako i a te au a rio ma auru e tumu ai lo na whale. O te le ma whai o na soli la fionga Yehova. E whai se mea le leipo se mea le anga i lo ulava loto. A o le upu e whetalai ma iai Yehova o te whai atu ai lava. O le nei, whaauta mai. A ualu i lo unu i nā maliu mai ia. So whaali atu i ante o e me whaia e le nā nuu i lo unu. I ona pō a muri. O na saunia i le e i o lana whata o tō ua whape atu. Ua whai atu pala amo le antali o peo. Ua whai atu le tangata ua pupula o na mata. Ua whai atu le ua whaalongo i a fionga le atua. Mai loa le poto le siri siri ese. Wana iloa fo i le whaalinga mai le ona le malosi u malapa. Ua pau, a ua pupula pea o na mata. O te iloa o ia. Ai le o na pō nei. O te vaai atu i a te ia. Ai le lata mai. E alu le whetu mai a Iakopo. E tu mai fo i le to o mai a Israelu. Na te matuasa saina i tu e lua o Moapi. Ma wha umatia le whanaunga se e tu. E avea fo i e tō ma matofi. E avea fo i se iwa matofi o e whai i la tō mawhili. Ai avea lava Israelu matoa. E pule so sa Iakopo. Na te wha umatia fo i se toe i le aai. Ua wawa ai fo o ia i Amaleka. O na sauni ai le e i o lana whaata oto ua whape atu. O Amaleka na mua ia inu. Aolona i unga e wha umatia e wha vavau. Ua wawa ai fo o ia i sa keni. O na sauni ai le e i o lana whaata oto ua whape atu. E malosi le mea e te mawai. Ua e whaia fo i lo ua whanga i le papa. Ai peitai, e tau au ina wha umatia keni se i o ina whaia oe matanga tau taua i a asuria. O na sauni ai le e i o lana whaata oto ua whape atu. Awe,
O ai ea se ola pe a whaia e le atua le nei mea. E o mai waa mai le nuu o ki timo. Ma lātou whaasa wā ia a suria. Lātou te whaasa wā fo ia e peru. E wha umatia fo o ia e wha wawau. Una tūla ia i leo pala amo ualu. O toi fo ia tu i le mea sa anofo ai o ia. Ualu fo i palako ia.